Халӗ ҫак пек сӗнӳ пур. Паян пӗр Мӑн Канаш суйларӑмӑр. Давайте атьӑр-ха ҫак Мӑн Канашӑн пӗрремӗш ларӑвне халех ҫакӑнта ирттерер. Пӗрремӗш хамӑрӑн пухӑва уҫма ыйтатӑп. Кам та кам пухӑва уҫас тет, ыйтатӑп алсен ҫӗклеме. Пурте хирӗҫ пур-и, хирӗҫ ҫук. Хисеплӗ юлташсем тейӗпӗр. Кун йӗркине эп ҫавна икӗ ыйтӑва кӗртесшӗн. Пӗрремӗшӗ вице-президентсене тата президиума ҫирӗплетесси. Иккӗмӗшӗ эпир каларӑмӑр, комитетсем пулас тесе Мӑн Канашра комитетсен шутне ҫирӗплетесси. Кам та кам ҫак кун йӗркине ҫирӗплетес тет, ыйтатӑп палӑртса теме. Хирӗҫ. А, ваттисен канаш. Ку Мӑн Канаш. А, ваттисен канаш. Пӗрремӗш ыйту. Сӗнетӗп сире ҫирӗплетме вице-президентсен кандидачӗсене. Пӗрремӗшӗ Клементьев Валерий Леонидович, пӗрремӗш вице-президент, Ивантаев Петр Васильевич, вице-президент, Яковлев Константин Геннадьевич, вице-президент, Мешков Олег Вадимович, вице-президент, Леонтьев Алексей Петрович, вице-президент. Кашнине уйрӑм сасӑлатпӑр. Или пурне те пӗрле сасӑлатпӑр. Тухрӗ пӗрле сасӑлатпӑр тесе. Хӑйсем Ҫук. Кам та кам юрать кашнине уйрӑм сасӑлӑпӑр. Кам та кам Клемент Валерий Леонидович пӗрремӗш вице-президент пулас тет, сасӑлама ыйтатӑп. Терӗр. Кам хирӗҫ? Ҫук, тавтапуҫ. Иван, кам та кам Иван Таев Петр Васильевич вице-президент пултӑр тет, ыйтатӑп сасӑлама. Хирӗҫ ҫук. Кам та кам Яковлев Константин Геннадьевич вице-президент пулас тет, ыйтатӑп сасӑлама. Кам та кам Мешков Олег Вадимович Мешков Олег Вадимович Чӑваш патшалӑхӗн Канашӗн депутачӗ, комитетӑн пуҫлӑхӗ тата Чӑваш патшалӑх председателӗн ҫумӗ. Олег Вадимович, кам та кам ҫавӑншӑн Олег Вадимович кунта чӑвала. Хӑй килӗшет, Олег Вадимович. Унпа эпир килӗштернӗ. Ӑна эпӗ экономика енӗпе тивӗҫтересшӗн. Экономика, предпринимательство. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн законодательнӑй инициатива пулмалла тесе, вӑл пире кирлӗ пулать. Патшалӑх Канашӗнче ҫав ыйтусене вӑл как раз ҫав ӗҫпе ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх Канашӗнче. Унта пирӗн комитет по экономике и сельскому хозяйству и экологии теҫҫӗ. Ҫав вӑл как раз пире питӗ япала, именно ҫавӑнпа и пурӑнма килӗшрӗмӗр, пӗрле ӗҫлеме. Хӑвӑрах пӗлетӗр, паян тӗллевсене пысӑклатнӑ, вӗсене ӗҫлесен чӑнах та каларӑмӑр ӗнтӗ, команда кирлӗ. Вӗсене нумай чупса ҫӳремелле ан пултӑр, хӑвӑртрах пирӗн вӑхӑт сахал. Тата иккӗмӗшӗн президиум членӗсем. А, вице-президент Леонтьев Алексей Петрович. Кам та кам Леонтьев Алексей Петрович вице-президент пултӑр тет, ыйтатӑп сасӑлама. Мӑшӑрпа Леонтьев тивӗҫлӗ мар, унта пулмастӑн. Мӗншӗн тесессӗн Леонтьев 22 ҫул ларса Хыпар хаҫата пӗтерчӗ. Хыпар хаҫатӑн паян чӑн тиражӗ 3 000 те ҫук-ха. Кӑна редакцире ӗҫлекенсем пурте ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ытти ҫурри тиражне пачки-пачкипе кайса пӑрахса ҫӳреҫҫӗ. Кашни хаҫат тухнӑ кун. Патшалӑх шучӗпе тухакан хаҫата, Чувашпотребсоюза, Кооперативный института манӑн списокӗ пур, ӑҫтан миҫе экземпляр кайса пӑрахнине, миҫе ҫул вӑл шутланса тӑчӗ вице-президентра, мӗн турӗ вӑл конгрессӑн, нимӗн те тумарӗ. А Хыпар хаҫата пӗтернӗшӗн паян никам та Хыпара вуламастпӑр себе илсессӗн, ҫырӑнмаҫҫӗ те, вӑйпа ҫырӑнтарса ҫӳреҫҫӗ. Вӑл хӑҫан та пулсассӑн явап тытать. Лар. Эпӗ 44 ҫул Хыпар хаҫата ҫырӑнса илетӗп. Октябрь уйӑхӗнче 45-мӗш ҫул. Пӗртен пӗр хаҫат, вуламалли пур. Хыпар издательство ҫуртӗнче пӗр Хыпар сӑмахлӑ хаҫат кӑна мар, унта темиҫе хаҫат. Пӗтӗмӗшле миҫе? 16 хаҫат. Вӑл ҫавна ӗрчетсе ячӗ. Хыпарӑн ачисем вӑйланса пычӗҫ, ҫамрӑксен хаҫачӗ сарӑлса пычӗ. Ман шутпала вӑл вышкайсӑр пысӑк ӗҫ турӗ. Тата ҫитменнине вӑл пире хамӑрӑн паллӑ Никольский профессора ҫӗклеме, унӑн ятне халӑх асӗнче ҫирӗплетме пулӑшакан ҫын пулчӗ. Ун чӑваш журналистикинче тивӗҫӗ вышкайсӑр пысӑк. Сасӑлапа. Этот ыйтатӑп тепӗр хут сасӑлама. Кам та кам Леонтьев Алексей Петрович вице-президент пултӑр тет, ыйтатӑп сасӑлама. Ярӑр, хирӗҫ, пӗрре. Тата кам? Пӗр хирӗҫ. Дополнение Думай Ради, первый вице-президент хушма юрамасть, председатель всех землях Да, Александр Петрович. Пирӗн уставпа нумай, пилӗк, нумайӑшӗ пилӗк президент пулма пулать. Вице-президент, устав тӑрӑх. Пилӗкрен мала мар. Пилӗкрен ытлашши мар. Устав. Вот те устава ҫырнӑ чухне, поправкисем тунӑ чухне ситетен те тума пулать, ним тума пулмасть. Ун пек ӗҫ сарӑлса пырать пулсассӑн ситетен те тума пулать. Малалла тепӗр ыйту. Президиум членӗсене сире ыйтатӑп ҫирӗплетме. Списокӗ ҫакӑн пек. Анисимова Юлия Евсеевна, чӑваш чӗлхи учителӗ. Бахмисов Эдуард Константинович, паллӑ ҫын. Эдуард Константинович. Ворона Зинаида Ивановна, лидер. Зинаида Ивановна. Иванов Виталий Петрович, профессор, историк. Виталий Петрович. Капитонов Александр Петрович. Казаков Сергей Дмитриевич, культура министерствин пай пуҫлӑхӗ. Сергей Дмитриевич. Краснов Михаил Николаевич. Зорин Юрий Александрович, Куславкка район ентешлӗхӗн ертӳҫи, лидер, тӗп врач. Османова Краснова Елена Кирилловна, артистка, да. Михайлов Юрий Павлович, Пушкӑртстан автономи ертӳҫи, Юрий Павлович кунтаччӗ, да. Николаев Станислав Андреевич, вот кунта Николай. Павлов Александр Николаевич, вӑл республика адвокачӗсен палатин членӗ. Трофимов Алексей Александрович, академик. Алексей Александрович кунтаччӗ. Ухтияров Анатолий Ильич, патшалӑх канашӗн секретариатӗн ертӳҫи. Ну, Хусанкай Петр Атнер Петрович, ну, пирӗн конгресӑн хисеплӗ президенчӗ. Кам, кам та кам. Эсир халь, Николай Федорович, тин кӑна аслӑ пуху умӗнче каларӑр, малашне Николай Егорович Лукьяновпа таччӑн пӗрле ӗҫлетпӗр тесе. Николай Егорович хай вӑл вице-президент та мар, президиум членӗ те мар. Сирӗн сӑмаха мӗнле ӑнланмалла вара? Малтанхи сӑмах. Юрать. Юрать. Кам та кам. Лукьянова сӗнмелле президиума. Вице-президент его, вице-президент. Нет. Свежие мысли, свежая голова. Президиум сӑмаха юнашӑнлана ҫиҫӗ. Президиум вӑл час пухӑнса, оперативность пухӑнмалли япала. Мӗншӗн Тюменьсенчен тыштан, эсӗ Красноярскисенчен вӑл позиципе ким каймалла мар. Вот оперативно хӑвӑрт пухмалла. Вот паян мӗн те пулсан сиксе тухрӗ, каҫхине пухӑнмалла. Айдер, манӑн ӑнлантӑмӑр, ман апла пулать ҫав сӗнӳ. Ман сӗнӳ ҫав Ухтияров Анатолий Ильич вырӑнне, эпир Лукианов Николай Егорович. Иккӗш юрист. Ҫынтан хӑймалта хӑйӗнчен. Валла, ӗҫлеме хатӗр кунта, хатӗр мар. Тем вӑл шутлать вӑл, кугун шул вӑл. Чикӗлешсе шутлама пултарать вӑл. Вӑл, каҫар, нумай калаҫмӗ. Вӑл президиум членӗ, енчен те ЧНК активне тӑратып пулсассӑн, эп президиум членӗ, ыттин те ӗҫлетӗп. Вӑл никама та чармасть, ҫакӑнта хутшӑнма ӗҫлеме. Ӗҫлеме пултаратӑн, тархасшӑн ӗҫле, кил. Лукьян хӑй килет пултарсӑн, тархаш. Петр Васильевич, халь тин кӑна миҫе хушамата каларӑр, пӗринчен те ыйтмарӑр, килӗшет килӗшмесӗр тесе. Халь Николаевич политикӑн халь ыйтмалла иккен. Апла мар. Мӗншӗн ун пек вара? Подожди, енчен те вот президент ҫакӑнта паян тухса тӑрса хӑйӗн предложение калать пулсассӑн, вӑл ҫак ҫынсемпе пуринпе те вӑл калаҫнӑ. Эсир вара вот пӳрнеремсе кӑларса шутлатӑр, что ли, был? Петр Васильевич, Каҫарӑр-ха, сирӗн халь полномочий шӑплар. Все, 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 все. Все, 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 все. Шӑплар. Шӑплар. Эс калаҫнӑ, эс ертсе пынӑ, халь эс шӑплар. Лукьяновсӑр, Лукьяновсӑр унта юридици ӗҫне тӑвакан урӑх сахал. Дорогие друзья, потому что везде, чтобы хорошо работать, должна быть команда своя. В Израиле почти это 95% за этого Николая Федоровича. Пусть он это все выбирает теми, кому ему легче работать. Да, зачем мне нам сама меня или вас другого? Вы приехали, уехали. Да, поэтому ему надо работать, ему должна быть команда, и пусть работает. Вы приехали, Вот и уехали. все, и мы- А нам здесь надо жить, нам здесь работать надо ежедневно. Вы приехали, уехали. Вас завтра нет здесь. А мы здесь должны жить, мы республику должны поднимать. Манӑн ҫав пек сӗнӳ. Манӑн ҫав пек сӗнӳ. Тархасшӑн лӑпланӑр, тархасшӑн лӑпланӑр. Давай голосуем. Ак ҫапла. Мое предложение. Хотя устав тӑрӑх пирӗн ҫамрӑклӑ пулмалла, мӗнпурӗ ҫирӗмпӗр тата ҫирӗмпӗр пулмалла, и ҫирӗм иккӗмӗшӗ пулать пирӗн Хусанкай Атнер Петрович. Эпӗ шутлатӑп, ҫирӗм иккӗмӗшӗ пулать Архипов Геннадий Николаевич, вӑл пулать пирӗн тоже почетный член президиума хозяйки. Ҫакӑншӑн датӑ сасӑламай та ҫакӑншӑн может быть. Урӑх пулчӗ, тавтапуҫ сире ку президиум членсемпе эпир классика. Коня. Вӑл Ухтияров вырӑнне Ухтиярова тухтӑрмӑр, Лукьянова лартрӑмӑр. Так, куҫӗ кертӗмӗр. Тепри. Тепӗр ыйту. Эпир сирӗнпе съездра калаҫса татӑлнӑччӗ. Мӑн Канашра пирӗн комитетсем пулас тесе. Пирӗн 14 министерство, ман шутпа, ҫавӑн пек тӗр судетпӗр яваппӑр, так ҫавӑн пекех 14 комитет тумалла. Нумай мар. Шутлӑр, вӑл пӗрремӗшӗ. Нумай, нумай. Мӗн чухлӗ тӑватпӑр? Тӗрӗс, принцип тӗрӗс. 14 министерство, 14 комитет. Чи кирлӗ, чи кирлӗ, чи чӑвашлӑх енне ҫаврӑннӑ министерствӑсене тӗпе хурса ӗҫлетӗр. Николай Федорович, вунватӑ нумай вӑл. Нумай. Нумай. Эпир, да. Сабаланса пӗтни, вӗсене сабаланса. Мана вуласа пар. Ӑна Апла пулсассӑн пурте шутлатпӑр. Тепре халӗ калаҫса татӑласшӑн, тепӗр пирӗн пуху январь уйӑхӗн вӗҫӗнче пултӑр тесе. Мӗнле шутлатӑр? Мӑн Канашӑн. Унччен вара пурте шутлатпӑр, миҫе комитет тумаллине тата кашни Мӑн Канашри кашни пирӗн членсем, вӗсем пурте пулмалла. Пӗрре или ик, вот ӑна тата сирӗнпе шутламалла, пӗрре или иккӗ комитетра пулма пултараҫҫӗ. Халь тӳрех, тӳрех татса парсассӑн вӑл кайран тата урӑхла пулма пултарать. Ӑна сӳтмелле ямалла тӗл пулатпӑр унччен, инициативная группа теҫҫӗ. Сӳтӗ пӗр явӑпӑр, вара тепӗр тӗлпулура ӑна сиртерӗпӗр. Тепӗр шухӑш пур, кунта калама пултарать, регионсенчен килейместпӗр пуль тесе. Паянхи кун нимте хӑрамалла мар. Интернет пур, скайп пур, маларах ярса ӗҫ кунне ҫырупа ҫырса яма пулать. Хирӗҫ или ҫапла пир проблема та ҫук. Килӗшетӗр-и? Тав сире пурсӑра та. Кӑна протокол секретариат кӑна протокол. Давайте лексикона этот, исключим слово оппозиции. Это же наш национальный конгресс. Какая может оппозиция? Здесь мы все собираемся, нужно работать. А слово оппозиция это должно быть слово. И все должны работать на конгресс, на президента. Эпӗ ман шутпа, кунта калаҫмалла, тем урамра калаҫса ҫӳрет. Никам та ҫиленмест, пурте йӗркеллӗ. Тавта пуҫре кӑна протоколне ҫырмалла пирӗн. И тепӗр пухӑва эпир пӗлтеретпӗр. Ҫакӑнпа кун йӗркисене пӑхса тухрӑмӑр тесе ҫак пухӑва тытма хушатӑп. Ваттисен канашӗн А, ваттисен канашӗ. ертӳҫине Ваттисен канашӗ. Ертӳҫи. Ваттисен канашӗ. Ваттисен канашӗ пуҫӗнчен юлташсем, как раз Николай Федорович питӗ лайӑх управлени, пире хушса хӑвармалла президента срок памалла. Икӗ эрне хушшинче, виҫӗ эрне хушшинче протоколсене пире ҫитермелле. Ҫак япала кӑшт пулмалла. Председателя суйламалла та, кайран председатель. Ертӳҫине те суйламалла. Ертӳҫине суйлатпӑр та. Александр Викторович, Ваттисен канашӗ Петр Васильевич, Алексей Киркан ертсе пынӑ. Иван Таев. Январь вӗҫе список тӑратать. Петр Васильевич, мӗнле шутлатӑр? Ваттисен канашне хӑҫан эпир? Николай Федорович, сӑмах паратӑр. Хорошо. Николай Федорович, каҫартӑр. Эпир ӗнтӗ малашне ҫӗнӗрен ӗҫлетпӗр терӗм. Устав ҫине тайӑнса. Хальхи уставӗ япӑх, килӗшет. Анчах та вӑл устав. Ӑна пирӗн пӑхӑнмалла. Хӑй вӑхӑтӗнче ваттисен канашӗн положени ҫырнӑ чухне, ун чухне конгресса ӗҫленӗ, ҫавӑнпа пӗлетӗп. Унта положени ҫапла ҫырнӑ. Ваттисен канашӗ кӗрекенсем, вӗсем Чӑваш наци конгресӗн аслӑ канашӗнче те президиумра та пулма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем айккинче тӑрса пӑхса тӑракансем, канаш паракансем. Ҫавӑнпа та эпир ниепле те ваттисен канашӗ пуҫне суйлама пирӗн право ҫук ку уставпа килӗшӳллӗ. Е уставне улӑштарнӑ, е ун пек пирӗн право ҫук. Нимте калаймарӑм, нимте калаймарӑм эп вӑл енӗпе. Ваттисен канаш енӗпе нимте калаймарӑм. Кам калама пултарать, мӗскер калать ҫак ваттисен канаш енӗпе? Я предлагаю Владимира Александровича Иванова председателя, а он пусть кандидатуру подберет и или электронкой разошлет нам, или каким-то образом мы можем и заочно, или на следующем совещании утвердим. По уставу он не будет членом Большого Совета. Большого Совета. Сухала ватӑ хӑватлӑ ҫын. Ватлӑ кӗрешепех сухаллӑ ҫын пулмалла. Вӑл чӑн-чӑн ваттисен канашне ертсе пыракан ҫын пулать. Шутласа пӑхӑр ҫавӑн ҫинчен. Ваттисен тӗп канашӗ тахҫантанпах кивелнӗ. Ӑна Тӑван Атӑлта Миҫемӗш ҫулта пичетлет, 95-мӗш ҫулта пуль. Ваттисен канашӗ вӑл, конгресс ҫумӗнче, республикӑри ваттисен канашӗ пур пирӗн. Унӑн пуҫлӑхӗ иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫул Денис Гордеев, но вӑл ӗҫлесех каймасть. Ӗҫлесех каймасть. Ваттисен канашӗ кашни ялта, кашни урамра пулма пултарать. Конгресс ҫумӗнчи ваттисен канашӗ вӑл вырӑсла каласан третейский суд пулмалла. Вӑл кунта Цыпленков тӑрӑшкалать, вӑл президиумра лармалла мар. Анчах та мӑн канаш йышӗнче пулмалла. Вӑл пачах пурӑнса кайсан вӑл кунти ӗҫе пӗлмест. Но президиумра пулса вӑл хӑй ҫине яваплӑх илмелле мар. Ваттисен канашӗн председателӗ. Унта вӑл пысӑк мар конгресс ҫумӗнчи 20-25 ҫын. Кирлӗ-и вӑл ваттисен канашӗ? Сӑмах каласассӑн. Кирлӗ-и? Шутласа пӑхар-ха. Ну, ваттисен канашӗ чыслӑ. Манӑнпа ку вӑл пирӗн ҫак хирӗҫмелли тема та мар. Хирӗҫмелли тема та мар. Енчен те пӗр калаҫса татӑлмӑр пулас пӗрле ӗҫлеме, пӗрле ӗҫлеме. Вӑл ертсе пырать, ку ертсе пырать, кунта хутшӑнать, унта хутшӑнать, вӑл унта килмест. Ӗҫлекенче вӑл тӑрать кунта, тӑвать ҫак ӗҫлет. Эпӗ, конечно, темиҫе ӗҫ тума пултараймастӑп, ман вӑй-хал та ҫитмест, ман тоже сывлӑх Ҫавӑнпа та енчен те пӗр пай суйласа шухӑшлӑ пулсассӑн, эпӗ сӗнетӗп. Сапожников Валерий Васильевич кандидатурине Чапатзе калаҫне Петр Васильевич, Валерий Васильевич ӑҫта кӑна шутланса тӑмасть. Пенсионерсен партийӗ, халӑх фрончӗ, ӑҫта кӑна вӑл ӗлкӗреймест вӑл тӑванӑм, ӗлкӗреймест. Ӗлкӗрет. Валерий пӗринчен. Ӗлкӗрет вӑл. Сапожников ӗлкӗрет. Ӗлкӗреймест тӑванӑм. Мана калама юрать паянхи кун, мана пӗтӗмӗш эсир пӗлетӗр, лӑпланӑр ӗнтӗ, хӗрсем каччӑсем темелле, мана пӗтӗмӗше пӗлетӗр. Вот, ӗлӗкрен-ӗлӗкрен ваттисем ӗнтӗ унта, да? Пирӗн те Мускавра пур, Чувашский общество культур хуй пур, федеральный культурный автономи, ваттисен мӗнӗ пур отделени, кунта та отделени пур ӗнтӗ. Вот эп сире калам, хисеплесе калам, Владимир Александрович, когда Питер каймалла, памятник уҫмалла, вот, пире живы Володя кӗтсе илчӗ. Никам та ҫук кайса ҫанӑ ваттисене хисеплемешкӗн. Я ман сыну Владимир Александрович Иванов йӗркелеме пултарнӑ тесе каласшӑнах. Питерпе иксӗмӗр ват ҫын хӑрамасӑр хӑйӗн укҫипе ӑна кӗтсе илтӗм, иксӗмӗр кайса килсе Чӑваш Республикине. Паянхи кун асӑнать правительство. Мотор калать. Спасибо, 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 сире тет. А кунта Шупашкарта ларнӑ хӑраса ӳкнӗ. Ман сӗнӳ Виталий Петрович стоял. Виталий Владимир Александрович хӑйне кӑтартрӗ вӑл, эпир ӑна пӗлетпӗр мӗнле ҫын иккенне. Ӑна пытармалла мар, маттур, пултаруллӑ. Ну, шел пулин те, вӑл пулас вӑхӑтра йывӑртарах утса ҫӳре пуҫларӗ вӑл. Ватӑлас, ытлашширех ватӑлса кайрӗ. Виталий Петрович стоял. Сидел. Пульсен халӗ сасӑлама ыйтатӑп. Пӗрремӗшӗ пулчӗ Виталий Петрович Станьялшӑн, кам та кам Виталий Петрович Станьяла ваттисен канашӗн ертӳҫи пултӑр тесе ыйтатӑп сасӑлама. Пулчӗ. Хирӗҫ. Ҫук. Килӗшемӗр, Виталий Петрович, Ҫакӑнпа пирӗн кун йӗрки пӗтрӗ тесе шутлатӑп. Пурсӑра та сӗнетӗп каҫхи апата. Кӗрселе Чепницын гостиница, унта кафе пур, пурсӑра та унта чӗнетӗп.